lah gua sama dia. Stop. Jangan malu anak bertiga. Penonton. Susah juga nih jadi laki-laki ganteng. Karena pengennya jadi wanita cantik. Lu yang namanya Pangeran nih? Iya. Lu udah rusak rumah tangga orang lu. Kenapa ya? Bentar dulu. Gue di Arab kan pohonnya biasa banget ya, korma cuma gitu-gitu doang. Di sini bisa berdarah-darah. Woi, udah punya anak 3 malu. Tapi walaupun anak 3, badan gue udah singset. Iya. Oh, lo yang beranak? Hah? Lo yang masih berambisi buat beranak? Lo nama Pangeran? Iya. Adek gue jadi berantakan gara-gara lo. Empok Emang gue. Adek lu udah berantakan. Jangan main gue. Seharusnya adek gue lo kasih Yasmin dong supaya dia sembuh. Adek lu yang mana? Rum itu Bagong. Oh, yang Bagong di sini? Iya. Gila, gue datang sini ya tadi lagi toilet, dia ikut di toilet juga. Dia gini-gini aja. Itu adek lu. Terus lo juga ngeliat? Ya udah, dia liatin punya gue, ya gue liatin punya dia. Tapi itu adek lu. Pokoknya jangan sampai lo ngancurin hubungan gue sama adek sama Gue empok bukan gue. mau ngancurin hubungan kekeluargaan. Lagian lu gila lo. Mencari orang gue kesini. Empok gue muka offset lo demenin. Iya. Pangeran. Terus Pangeran. Kok mukanya kayak sendal gue sih? Kan gitu dong Pangeran. Udah lama ya sini ya? Iya. Hah? Udah lama sini. Bener. Baru kali ini ngeliat orang mancung giginya. Gue emang ngerayu malah gue dikatain. Gimana sih? Kalau di Arab yang mancung tuh hidungnya. Ya Pangeran itu sih mancung nggak pasaran. Kalau bibir mancung itu wah luar biasa. Ke sini, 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 sini. Enggak, ah. Di sini dong. Ah, Pangeran tolongin dong. Aduh, kasihan jatuh. Jadi kan bunganya rusak. Ini yang tolongin bukan itu. Ya gimana sih? Ah, gitu. Pak, kok jalannya pisang? Pak, kok jalannya pisang, Pak? Nggak, ini kok jalannya pisang. Kayaknya gue mau bunuh diri aja. Sepertinya hidup udah nggak ada yang diharapin lagi. Lu semua jaga diri baik-baik ya. Anda ingin membunuh diri Anda? Ember. Gak usah halangin aku lagi. Hei, ada tata cara yang lebih terhormat untuk bunuh diri. Hah? Yang pertama, bunuh diri tata cara. Lafazkan terlebih dahulu niat bunuh diri. Ikuti saya. Saya niat bunuh diri. Saya niat bunuh diri. Ketik rek. Ketik rek, lah. Rek, doer. Sadar badan, lihat tambang kuat apa kagak bego. Maaf. Maaf. Ini suara hatinya keterlaluan deh. Selanjutnya cari pohon terdekat. Oh, oke. Heh, lu tangkap ya. Hah? Ini nggak ada yang sedih nih gue mati. Hah? Nggak ada yang sedih gue mati. Gue gampar ya. Gue gampar ya. Gue gampar leher gue. Gue gampar leher gue. Sarap pura-pura doang, Sarap. Lu tarik beneran. Sarap ini episode masih 1000 episode loh. Gila. Pokoknya sekarang gara-gara Petruk semuanya kacau. Lu mau ngapain, Gong? Hah? Mau ngapain? Main karet. Kata orang-orang lo mau bunuh diri ya? Kagak, ngapain gua bunuh diri kayak anak kecil. Jangan bunuh diri dulu. Kenapa? Lu sedih ya pasti kalau gua mati. Mereka aja, semua yang ada di kawayangan aja semua pada ngomong gini. Aduh Bagong jangan mati dong, nanti nggak ada yang cakep lagi. Kenapa sih kayangan ini kalau masalah tampang pasti ngandelin muka gue? Ya. Gue sedih. Kenapa? Burung gue hilang semua, Nyet. Hah? Ya jelas aja hilang, lu kasih-kasih omas, lu kasih semuanya. Gimana burung gue kagak hilang? Gue punya adik doyan bener sama burung. Ya. Bapak kita si Romo mau kewong, mau kawin. Mau kawin. Undangannya. Ih, ngapain sih ngurusin dia mulu? Undangan-undangannya. Justru urusin dulu dong adik sendiri. Ini masalah paha. Kenapa sih mesti ngurusin dia terus? Kan gue dibilang kalau urusan paha urusan lo. Lagi lu naksir pangeran, lo kayak nggak ada-ada aja. Sana, lo, Ibu sambil ngejahit, kamu pergi dulu nak. Yo, yo, yo. Ya. Sebenarnya, ya, yang paling cocok itu adalah Petruk bersanding dengan pangeran. Bagong tidak ada. Tak tahu. Mbak, Mbak, jangan rebutin pangeran juga, Mbak. Lo nggak tahu pangeran setengah matang juga tuh. Wah, sakit. Diam. Ayo. Kan? Emang lo nyari gara-gara mulu. Bagong. Sini dong. Ngapain? Kita mau bilang sama kamu. Kita dikasih bunga sama pangeran. Ini bunga dari dia tahu. Bukan dari, dia mau ngasih bunga, gak mungkin. Muka lu aja kayak lem perangko. Mana mungkin dia mau ngasih lo? Dia ngasih bunga, gue juga akan mengasih persembahan. Apa? Nyanyi untuk dia. Nyanyi apa? Udah diam! Apa? Boleh nggak sirik? Dia boleh sirik ya? Gak dapet peran banci sirik. Bungaku Aduhai bunga pujaan, kau bunga dahlia, oh bunga kesayangan, oh bunga dahlia. Madiku. Mbak, kok jalannya pincang? Mbak, kok jalannya pincang, Mbak? Enggak, ini kok jalannya pincang. Kenapa jalannya? Jangan pincang. Saking keselnya gue sama dia. Lu nggak sadar? Kan cari gara-gara lu ya. Enak aja. Lu nggak tahu nih. Oh, Uut. Uut bibirnya nggak omset. Udah dong. Nih kok jadi keluarga kita jadi berantakan? Siapa Romo yang mau kawin lagi, lo tinggal ngerebutin pangeran. Hei, kalau gue sih ngerebutin. Hei, si, hei garpu, sini. Lo kayak orang KTP.